Ассаламу алейкум, Юахарым телеканалында хаберлер жанлы яйында. Студияда Евгения Пекунова Чулша. Бүгін мен сіздердің более хаберлерін танышыды. Шымали Харым каналы бойынша депутатлардың қарары. Ишғал етілген Қырымда Арби парадының репетициясы өткерілді. Авазовскінің портреті Ахмеджит Абали маңында пейда олacak. Шымали Қырым каналы шақси олмайcak. Украина Юқары Шурасы более ханун лехасы редетілді. Отырышывда она 19 депутат рей берді, 76 қарар чықты, 267 серей бермеділер. Тасиратлычы сейретініз бізімле в Хамызда. Шановні колеги, вам запропонований до розгляду проект закону про перелік об'єктів права державної власності, що не підлягають приватизації. Ханун лехасы халық қызметшісі фірқасының 10 депутаты теклиф етті. Трибунада оның мөліфлерден бірі чықыш япа. Прийняття законопроекту має дозволити оптимізувати та зменшити навантаження на державний сектор економіки, а також націлене на підвищення контролю держави у сфері збереження і використання державного майна, а саме майна акціонерних товариств, державних підприємств, установ і організацій, що не підлягають приватизації. Сець фірқасы ісе харши чиха. Тому що ми не побачили в цьому переліку двох важливих об'єктів. Перше – це Каховський магістральний канал, а другий – це Північно-Кримський канал. Ми скажемо ні, цього не буде, тому що це питання державної безпеки. Це раз. Друге, хто сумнівається, що для населення не вистачає, чи не бракує води, той помиляється. Давайте чітко говорити один одному прямо, що Крим – це фактично повністю військова база Російської Федерації. Мало того, що вони нас забрали Чорне море, вони нас забирають Азовське море, вони ще хочуть нас забрати і нашу воду. Депутатлардың чохосы рей бермеге істемеділер. Коли я уважно перечитав цей законопроект, наші юристи подивилися, то виходить так, що цим законопроектом буде дозволено провести приватизацію акцій Нафтогазу України, Укрпошти, підприємства «Артем», Феодосійська суднобудівна компанія «Море», завод «Фіолент» і так далі. Тобто, по суті, це не просто управлінське рішення, це рішення, яке може призвести до негативних наслідків по відношенню до діяльності стратегічних підприємств України. Музакері еткенінден сон спікер Дмитро Разумков рей бермеге давет етті. За 19 рішення не прийнято. Законопроект відхилено. Хаберлер Юа Қырым. Украинада 758 коронавирус хастасы тейінленді ве 31 адам әлі қолған. Бұқта сағлық сақлап назиры Максим Степанов хабер етті. Умумен Украинада 33.234 адам хасталанды, 14.943 адам тедевиленді, 943 адам ісе кечінді. Президентом України Володимиром Зеленським дано відповідне розпорядження і профільному віце-прем'єр-міністру, і міністру закордонних справ терміново розпочати, в тому числі перемовини з урядом країни, з відповідними державними структурами цієї країни щодо замовлення і предзамовлення на цю вакцину. Тому наразі ця процедура почала тривати, і ми, звичайно, для нас це важливо, щоб Україна була однією з перших країн, де теж буде застосована відповідна вакцина, яка пройде всі клінічні випробування. Бұдан ғары бүгінден башлап әкемет июльнің 31-сіне қадар карантин девам еттірді, более қарар әкемет ұтырышывында чықарылды. Ишғал етілген Қырымда 14 яны коронавирус хастасы тайынленді. Бұқта Ишғажи Роспотребнадзор идаресі башының муавені Дмитрий Крутиков хаберіті. Кездевді 9 инсан бұл шер хастаханесінің 8 хадима ве бір хаста. Анда бір хаш тебе бүліклеріні қапатылар, да үш хаста бұл Ахмеджи сәкені. Бір хаста судақта тайынленді ве да бір сақры үнінде. Ишғал етілген ақярда 4 яны хаста ақында белі олды, умумен шерді 191 хаста тайынленді. Қырымда есе умумен 575 коронавирусқа оғыраған адамлар ақында белі олды. 9 случаев – это город Евпатория. Все случаи контактные по зарегистрированному очагу в Евпаторийской городской больнице. 1 пациент и 8 медработников хирургического и кардиологического отделения.
Ишқалетірген Ахмеджи Тахияр векерішті әрбей парадлары үшін азырлану девам етмекте. Шәлер бойынша дініс пияды әскерлер зенит ракет ветопчылар ордусы долашты. Ишқалжелер чешет әрбей техникалары құланайды, парадқа масқа таққан балар қошылды. Башқа іштірекшілер есе оны тақмадылар. Репетицияны көрмек үшін келген адамлар да масқасы соқақларда бұлынған еді. Здравствуйте, товарищи! Парад нужен обязательно. Потому что это память наших предков. Мы должны всегда помнить, несмотря ни на какие жизненные обстоятельства и трудности. Hatırlatam, iyonun 24'ünde işgal edilen Ахмеджет'te әрбей парад keçirilecek. Tünövün sabah işgalciz başı Sergey Aksyonov bolее paradda kereçte olacak dep aytxanadı. Sonra ise o öz fikrini diniştirdi. İşgal edilen Ахмеджет sokakları su bastırdı. Şiddetli yağmur sebebinden su derecesi көтерілді. Şer alçak rayonları su bastırıldı. Suvtek sokaklarga dağıl illerge de zarar getirdi. Bazı yerden kirişlerinde su birkaç basamakka yetti. Было настолько высоко, что можно было даже искупаться, и купальный сезон в Крыму открыт. Подъезд заливает, и все это идет под пол. Вода в подъезде до 3-й ступеньки, поэтому не могу к вам выйти. Украина Türkiye'sizlik hizmetinin arbi kontra-istihbaratı Rusya için çalışan gemiciге karşı cinayet iş açtı. Bu haqda idarenin matbuat hizmeti haber etmekte. Onun malumatına göre arbi gemici 2. İran kapitanı işgal edilen Kırım'a izin almagan barğanıdı. Anda o Rusya vatandaşı olup Rusya için çalışmağa başladı. Öz ekipajına qaytqanda o arbi deniz kuvvetleri hakkında malumatlar qaytqanadı. İleride gemici işgal edilen Kırım'a koşup kelmege niyetindeydi. İşgal edilen Kırım'da maska taqmagan adamlar ceza ödemeyecekler. Boqta işgalci Kırım başı Sergey Aksyonov işgalci Vesti Kırım kanalına aytты. Da evvel maskasız adamlarga işgalciler memuri protokollar tezeydiler. Массовое скопление людей, в основном мы говорим сейчас о помещениях, внутри помещениях. На улицах носить маску не обязательно, соответственно, ни при занятиях спортом, ни при других абсолютно, то есть как бы никакой необходимости нет. Штрафов нет, но я считаю, что принудительными мерами добиться невозможно, только убеждением, в данном случае с тем, чтобы человек сам понял, что эта мера безопасности нужна лично ему и его семье. İşgal edilen kezlevde sabah işgalci memur yakalandı. Bu haqda işgalci baş tahqiqat idaresi haber etmekte. O işgalci şehir hocalığı departamentinde çalışkan edi. Ona karşı cinayet iş açıldı. O vazifesinden tış çıkıvında xabatlana. Подозреваемый, ранее уволенный из администрации, был задержан в своем бывшем рабочем кабинете сотрудниками ФСБ. Необходимо отметить, что данный гражданин, находясь в аналогичной должности, в 2020 году уже привлекался органами Следственного комитета России к уголовной ответственности по обвинению в превышении должностных полномочий с причинением тяжких последствий. В мае в отношении него был вынесен обвинительный приговор. Nесмотря на это, он продолжал находиться на рабочем месте, взаимодействуя с сотрудниками. İşgal edilen Ахмеджет'teki havalimanında Ayvazovski'nin portreti yapacaklar. Resim 20 kvadrat metreli olacak. O 10 parçasından ibaret. Anda Ayvazovski deniz fonunda gösterildi. Bu resim havalimanının içerisinde görmek mümkün olacaklar. Очень классный стритовый макет в классическом стиле граффити. Рисовали мы его на улице, потому что это банки, это классика. Нам хотелось, чтобы это все было такая квинтэссенция между художеством, стрит-артом, каким-то паблик-артом, и чтобы все это разместилось, размакетировалось в аэропорту Симферополя. Бонин Семен Сылхлашам, студияда Евгения Пекунова çalıştı. Facebook sefimizge hoşunuz, stüdya halınız ve elbette ki bizle olunuz. Koruş Kenji.